Dieu fait toutes choses belles en son temps. Bondie ena enn moman parfe pou tou. Sa mesaz la, li zis pou twa. Eklezias 3, verse 11 dir nou, "Il fait toutes choses belles en son temps. Même il a mis dans leur cœur la pensée de l'éternité, bien que l'homme ne puisse pas saisir l'œuvre que Dieu fait, du commencement jusqu'à la fin." Parfwa, nou anvi gagn repons vit, me nou bizin aprann met nou lespwar ek nou latant dan Bondie. So plan pou nou pli bon ki seki nou kapav imazine. Anou priye. Segner, aprann nou fer twa konfians dan nou latant. Donn nou lapasians ek lasertitid ki twa, to pe fer enn travay meyer pou nou. Nou remet nou lavenir dan to lame ek nou tini ferm lor to promes. O nom de Zezi, mo priye twa. Amen.